Gurmíon maithagah. Curmé an grúpa in Achnigwith. An taobh clé haol tá as cúnta corcaí. An taurani is fearr sa grúpa. Nel ní crónín. Agus an aice leis an taurani is fearr, tá an bórani is fearr. As corca gríis, colma mór nachú. An boscador is fearr sa grúpa, se Benny McCarthy as Port Larga. Agus as I fáile an bhailedor is fearr sa grúpa, David Sheridan. Agus tá flútador a gcuin freisin, chun le gráda. Right, let me ride le trí fort, an tanna mar an ceann ná Shanahan's Rambles, an tanna mar an dara ceann ná Maidna Marlafach Voscree, agus Jackson's is an trí ceann. Míle maigah bhil tá sé go húntaach slúcha hálinge iscint an sa agus bhí san sa Stiúideo Cuan
an saoir seo chatte agus chas tróna anna hanmhachan sa deanta líam amhain lí agus a se go háling a bheith harnéisian sa spás áling seo. Seo ceann is dócha a gantar hís ag geantar na rinne ag gúnta fortláge agus actually cantar an socha maithe timpla ceantar chunamara ach duna mé mar legan hénda mar duna mé iirecht. Ach árán grá a tháinsa agus darís á chana ag Nicolás Tóbí na stócha agus Ciarán Gaeltachta chuma onrain. So sé seo óchail. Maidin dáning smedal gochail da casa gnáid van ramsa tlí hí scoil lecin gan rosaí is bhine glór ná na cheoil sí. The lagus malar par bride le mortus agus diardas pogin storm chrí sé dúirt sí stop is nastrach machlóca is gan fistach nósa ag band hí. Seo maláh chud ná film se pósta is gur buchailóg me thug cean dofnaí Stádrial fádlumsa charnáis go hóchail da jófa ómos mar jóch bantí. Choring haicáil cabe gart sa górart gúna clóca gus cabe sin fach siúpa dram going den vienes den viorig stad land of gold taring di snilau na chuar biang agus ochil snílegin an bhronsead an filleríis mar gomach ma bhaintear I bheir ag bhuairlam sná bhaing se fórin tom chár Gael. Lan aber siad ní me gcomhar ach siúlam an bhóthar de lá is tí is cálín scart me tá siúil na bhórig láthair a gálas cheapachin. Mahúnel
Háling ar fad. Ok, leanimid a raigenis le cúpla rinkis gibol. Bunam tríla sa cúpla portanis ar an Shannon Belógean agus gCuan port an jukic tú bhailúlam.
Meán fear Benny. Okay, an ish beg dress slides a going a scríomh chun le gráda. Lads, vi sé sin go háling fad. So bunar tú las cúpla versa de fícha fad rua. La braiving an sléimo de vi moir úslin na dríchún te aun. De churmur an gair go Greenland de chéle gesú de machen vader agus land merguléir is a range doodle diddle dam. Diddly idle diddle dam, a range doodle diddle diddle dam diddly La nullig bjaukurig dever leis an sirus, de squile moir an gair go manum nach mairach. Amach fest a garflik fi tarach a rein ar se hui kun limmin se hug se I wings a range doodle diddle dam diddly idle diddle dam a range doodle diddle diddle dam diddly Fi Mr. Wolf on ovo nelegus margin rattler ni higer se her Oh, the chrama vi hedges agus Granger is Captain Bull is gotten snod all in Sir Rangadoodle diddle dum diddly idle diddle dum a rangadoodle diddle diddle dum diddly Fi Mr. Jeffers o'Rard Waumoun is Carmo Cholster sto Chashlan of Larnen O charig na bharvín na cheartí spáinach gus clónal alavir o chillain ein on a rangadoodle diddle dum diddly idle diddle dum a rangadoodle diddle diddle dum diddly Da vi na puirig o chiappa chuinaun is Arthur Russell o Monty Round
Fhí na faoi to go bhean trí an the tsraith artar is a langálaí an the rangadoodle daddle dum diddly idle daddle dum a rangadoodle daddle daddle dum diddly Da haring leis na hard huig sing Chan áirtí an oin is can call it drum a muire En níos cheappa chuin is trí rád na las a bhúra go chuir mar a dal a bheith mar a líomh luach res a rangadoodle daddle dum diddly idle daddle dum a rangadoodle daddle daddle dum diddly Nóir a chumar ar a dal a bhí a mar a clas a muire Dúmpig sé a gal mar a stad a dur na huisle Er a chas a gos a bhar a gihí na gaiir a tachsus leis is talíoch na a sé snáb trí de bhúr vers a rangadoodle daddle dum diddly idle daddle dum a rangadoodle daddle daddle dum diddly a rangadoodle daddle dum diddly idle daddle dum rangadoodle daddle daddle dum diddly Míle maith Right, Shiny me cúpla chorn pipi, sé an céad ceann ó Martin O'Connor an leverati sílim an tanamatáir. Agus inig sin bhí na tún seo bhí si CD blinta ó hen ag grúpa dar a bhanam dampen the attic agus bhí column part of den grúpa sin freisin. So dáling mé na chorn pipi seo ón CD sin agus Michelle O'Sullivan's an tanama ar an dara ceann. By fair play. Right, tá mi can leanúint le gá riil an tanamar an céad ceann na James Hanley's agus ceapamar go mbeadh sé an arúnach an dara ceann a chasach chuma Come West Along the Road.
But méid fi las cúpla versa don Cailín Dasrua. In aisling ram fen ers mem labig trim huan Goraus le pose lem stor kriege hinten zurück Wie ring gus cheoil galauir Gas bragul am chlush agus kid gin yor Chorgan Gaelín Dasrua Sé tabrdaran se agus madin Déardaoin Sneer stadas dan starsen gadanuk dan dangen chord Ke joing os gcun chlár nach mgras si gimmert skop is pon va Vi'n kina egen Gaelín Dasrua Siúideo Cuan marni gCuan bheas scoth mochrí craoladh gan fáil gom tadín luch beidir na manálam gComhar me marh san uig mar dreiking sin clár an chart san Cailín Dasrua Ní reg an clár an chart na an cnagar cruig Ní reg na mar an banvan le si anger na goch Serach an varte agus gra agus tanmh da gra gus rún cheart mo chléibh ná treig me mar jaolar na buibh Lean na buibh mar is búise gagan siad nám Bían rian an rua an luin go dtí maidin de mart Líocht Cailín chun cailce náhfuil de timacht gan fáin agus lebedí lua buin buchas gus gradam na náid Dach in dach sipa vadwem Bhraína Venus an spare van si anger na goch Ní len jaluint sa tel on spare gudíon talabanus nar hog si gom féin agus treisin de méid si wem
Níl an tladan san chiil na fuil sním na bhain nó na bhar. Níl an brachan san líon na hairian bhar isce snáb. Níl an sagart sa riocht na hairian chan afrin ra. Choimig si wemse ní mór na gomram an bla.
beg cúpla rinkis go ból eile a gcuin. An céad the chaff pool post an Tanamatáir agus níag sin dalamar fán ó Óna Súlaháin, Buscador. So Óna Sullivan's on Tanamatáir in Daracam. Gurmíl mágah. Marshall fé trí an amseo, the Pikeman's Match, is an talman céad An dara ceann ná legan nefhcotíanta de fáine galan le an tún dachar sin, agus an trío ceann ná mil ó ceann nefhcotíanta cumá. So, bena ísaltas.
agus. When I try on an issue, chanach ma hanahar, taigin tam not near chula viv achanach. Dort ma varham gaganach shan countcha agus is around das mairach a hang. Cumha agur comórtas árán nó chumha bhíoch ag na arachtaí, tá fós ag na arachtaí, agus marall fearr go raibh bríste áling láthair aige. Agus gur bhfuil se le ben áling go raibh simice ina an fashion a bhíige. Agus hitanúir an gá anyways. Agus, so sé seán sa bríste láthair. Noir bhís dús má helas me gairí suasam leanna bhí arm gan ga chéinge bu mé se patan cheanda. Noir bhís dals na déagah de héinge measc na bharibh sníomhór gom féna dhéag san úmpáil amach am raige san teire léir le san teire léir ladí. Tere le, sean sa ríiste láthair. Bhí arm clod asad ag gnúil de ríú Marcus casógin cante breid agus brogin gaelach smarm. Stoci dú glas quairach vestín glégal planín hattín ísil quaicr gus gelb de ríiste láthair. San teire léir le, san teire léir ladí. Teire léir le, sean sa ríiste láthair. Da vísa lá ranach smedíil céisius banamh de casug am lady she can the chulas crackers. Da rid sílam godlú is da hog sin veil da bonnet is churshi siamsúil is shape ríiste láthair. San teire léir le, san teire léir ladí. Tere le, sean sa ríiste láthair. Glúise hathair is a máthir allar gur fud a bhaile, fuarag misis máire dig an tarna ag ó leanda. Nuair ghagam mar an náidjin de chumar go dtí an sagart is fuair a spaile stáit de bhar na ríiste láthair. San teire léir le, san teire léir ladí. Teire léir le, sean sa ríiste láthair. Nuair a bhí na focail ráite go singe teachta bhaile de rugga thar láimhir áisce lenart ceanna. Dúirt sé fénta bhathair dá me lo start an barcuis ná bhaichan dar go brach í ach sean na ríiste láthair. San teire léir le, san teire léir ladí ó teire léir le, sean sa ríiste láthair. Carmagah? Right, in íag sin beg dras portana a gin ag trasnú le tún ó cúnta lítrama a drum shambo tramp an tanamatáir an gCuan agus an sin tún dar bhanam Sonny Brogan's Buscadora Bailithe Clia agus chuig nóí le tún eile a chum an fear an acalum chun le gráda agus an tanamatáir an ceann seat ná Budgie's Ball agus nílam chun an scéal sin a insin díobh a nocht.
Right, lena mé roiig inis le found maul ar a gléim cuoine cúm na néag. Éine bhí riamh cúlé dearing goráidir I mar chuma an pobus irde sa tír. Agus ar a mór hós go dtí bar chumme titan cúm na néag híos ar thaobh de lábha dhéise. Agus fadó is ar an taobh eile den cúm nó an gláin a bhí an mór son. Agus sa bhliain trícéad is a feiceathar hí cathmór ar a mór sin idir an tuair danan agus an clán na bhíl nó na militians. Maríomh na céata duine ar an lásán agus deirtar go raibh na marmh sínte ar an móthir ar adan móthir ó bun go dtí bar an gláin. Chail an tuair danan an lásán agus go luath in dhéag san géileadir an tír go léir agus bhí ortha dul faoi halamh áid ó bhuilead ann go dtí an láthain a bhain agus ar an léimiis an éas sí ortha. Agus seo cuoine ar an saoil a chaileidir an lásán 2000 bliana hin agus gan lá gréine feicetha ó hin. Creid nó nachreid. Sin lena mé raigen sin le bháils ar gléim an damhdómh agus scríomh an ceann seo faoi fia firan atá timpeall na haite le déanaí I ggólé agus tá sé fia álaí móra ach an rud atá neamhcatíanta faoine go bhfuil sé có dúmh le gúil. Agus I aganna saolaíam gur sais beigh dríochta tacht chuin os na tíra ó thuig le dríocht agus scéalta nua agus beidir má tá an táling go dtiúcaigh sprid an damhdómh isteach sa seomra a nacht.
sé se ceannach chanach áránaí úntaach ó bhí langmhairthaigh chuma. Ben dar bennim cáit ní bhuioineáin agus cailech í go hóg ach tá roinnt tafadí déanta de a canna agus bhí anna bheas ag seos bhhéanú mar áránaí ceap sé bhúil se le cúplabát ag arachta sí agus sléadí agus ceap sé gur si gohúntaach a canna, so stocha gur ardmhla é sin na tachtó áránaí chohúntaach leis. Brenner, bunaid bhí las cúpla versa don joggamór. Tá scéling brannam lein sin is chóirich raibh scuilen scachad go bhfuil betáid le gachládal sire agus áthas machríram návar das na sáidir da barloméin sin bíon sa talamh na díar cheamchláir go bhaith faoi lan chartar hartínde agus cardas trí bhí chun reicnáil. Ó chuig sé is ire chomór san í faláir chum sí sus cheamchláir agus siachan daran chan fuire os gla Gaeltachta Déardaoin gos mchairde bhealabhlum fáurim sníir bharlam bhecur cruach sprain níl gnógam bheith tracht an bhuirih ach mrásan joggamór is Ealaíon. An teithíoch na cluní gháil timpeall sna fear rísí cheamchláir má chríise chomhairle le bar an tíise Airian Jesus le mural an te narol ria venskling dig an tarne ach ve karnail musbran mor gler is marignar vunan hiad laas gan eves paren yang is rovera an tydystachdwre fwyski bracwre seser mar gymwynen sian hiogus an smwde agus diadan sé swgach gach nen an tan van vian lien san gwynge le 7 million
Nuair an áin siad lán an lefiúnt de. Is luafar brad mairach élim. Today. Ahúnel. Bhí mar sinnim ceol I dalamh den éisc, roinnt blian ó hin. Agus bhuaile mar a lán ceoltóirí agus dála mar bhí siad ag sinnim ceol the singles and genre and type a bhí siad ag sinnim. So dála mar 3 singles an céad Henry Wenzel's an dara ceann The Trip to Boston agus an sin The Red Island. Right, tá sé dro a dearna híthe, so tá mé an créochnóis le dras rialana. So fág mu le gá rials, Tivoli Capers, is an céad agus dearla. Ní focail Gaeling dearla is focail corcaige agus like Colin Lee Cronin, she's over dearla. So, míle bhechas.
Tá sibh go húnta gur fad. Déanana mé ceanna bhaine le dúh, right? Gus gur míle buchas, right? Míle buchas as an bhla bhos sin.